Mejuah-juah, salam sehat, salam man banta kerina, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Meriah ukurta, seh ka paksana kita banci ngelakoken PA-nta, ncidahken uga metedehna ate tetap nggeluh rembak ras Dibata, bage pe uga mesikelna ateta ndatken kebenaran katana guna sigeluhken bas doni enda. Janah anem gia, la banci denga ka kita jumpa pedempak ayo, pedauh-dauh gia inanta kundul, tapi tek kita la kal nguraki kehamaten ras kiniulin si persembahken man Dibata, bage pe la nguraki kualitas pelaksanaan perpulungen jabu-jabunta, sebab ersada kap kusur syukurta ertutus ate guna permuliaken Dibata ras ndatken kebenaran katana. Marilah ge ersikap kita, gelah bengket dage kita ku bas perpulungen jabu-jabunta sekali enda. Sibuka kitab ende-endenta, gelah rende kita i bas ende-endenta nari, Ende-enden nomor 424, 424, siendeken ayat 1 ras ayat 2. Puji kami Kam, Dibata si Mbelin, alu ende-ende si meriah. Suari ras berngi kawali kami min, segelah la celu bas perjuban. Sangap kap kola si nalemandu e, daten kuat ras kesenangen pe. Sangap kap kola si nalemandu e, daten kuat ras kesenangen pe. Dibata sajalah tetap si man puji, endeskenlah geluhta man bana min. Tetap Ia si mperdiateken kita min, kelengna man banta la erkeri. Sangap kap kalak si nalemandu e, daten kuat ras kesenangen pe. Sangap kap kalak si nalemandu e, daten kuat ras kesenangen pe. Marilah ras kita ertoto, toto kita. Bujur kal isehken kami man baNdu, o Bapa si ni Surga, sebab ermengkah ate kami ngejapken lias ras perkuah ateNdu, si bansa kami lit i bas kejuah-juahen seh i bas paksa enda. Janah anem gia lenga kami pulung jumpa pedempak ayo pulung ras-ras, tapi kami ndatken kesempaten ncidahken pusuh kami metedeh ngerembakken diri man baNdu, ras kesikelen ate kami ndatken kebenaran kataNdu. E maka ilakoken kami perpulungen jabu-jabu kami enda, o Bapa. Janah tentuna la kal ngurangi kehamaten ras kiniulin si persembahken kami man baNdu, arah kami ngelakoken perpulungen jabu-jabu si bagenda rupana. Nehenlah pusuh ukur kami, si ersada tetap mpermuliaken Kam ras metedeh ndatken kataNdu e. Bapa, i bas e mesikel ka ate kami gelah KesahNdu si Badia dage nampati kami, guna ngasup ngidah kebenaren kataNdu arah bahan perpulungen jabu-jabu si sikapken man kami, lako ialoken ras ipakeken kami bas kegeluhen enda. Ras gelah tangkas ibegi kami Kam ngerana, Bapa. Pedauh Kam dage perukuren-perukuren kami si la ngena ateNdu kerina si ngagu kami. Dingen Kam dage si nehken kebenaran kataNdu man kami. Kami enda kerina anak-anakNdu enggo kap sikap ngalokensa. I bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata si jadi oratenta sekali enda, i bas kita erperpulungen jabu-jabu, ibuat i bas Kitab Kolose. Kolose bindu 1 ayat 3 seh 8. Mari sibuka Pustaka Si Badianta, Kolose 1 ayat 3 seh 8, ras siperdiateken mari nats enda. Bagenda me isuratken, pertoton ngataken bujur man Dibata. Adi kami ertoto kerna kam, ikataken kami bujur man Dibata, Bapa Tuhanta Jesus Kristus. Sabap enggo ibegi kami berita kam tek man Kristus Jesus, kulihi. Sabap enggo ibegi kami berita kam tek man Kristus Jesus, janah keleng atendu anak-anak Dibata. Kam tek dingen keleng atendu, sabap lit pengarapenndu kerna kai si enggo isikapken Dibata man bandu i Surga. Enggo ibegindu kerna si e, sanga Berita Si Meriah i bas Dibata nari ipeseh man bandu. Berita e berita si tuhu-tuhu. Berita Si Meriah e tetap maba pasu-pasu, janah enggo mbar i tengah-tengah doni enda, bagi mbarna i tengah-tengahndu. Tangtangna kin nai ibegindu lias ate Dibata, mulai kin nai iangkandu, geluhndu pe enggo ipasu-pasu Dibata. Si enda ibegindu i bas Epapras nari, teman si ikelengindu. Ia kalak tutus erdahin i bas dahin Kristus guna nampati kam. Iturikenna man kami kerna keleng ate si ibereken Kesah Dibata man bandu. Enda me kata ndai. Mejuah-juah, salam sehat man banta kerina, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Sada kalimat tah pe topik si jadi tema topik man ukurenta sekali enda arah nats enda, pengarapen kerna si enggo isikapken Dibata i Surga. Sekali bahanta enda, janah tentu sepakat kuakap kita, sependapat kita, maka sada si erbahansa meriah denga nggeluh enda, e me adi lit pengarapen. E maka adi kalak si enggo lanai lit pengarapenna, ai, enggo cilaka, ma bage kin? Apai denga ka kalak si enggo putus harapenna, putus asa kap pe, ma bage kin? Ka ndarami kayu geduk ras nali, temanna arih-arih. Jadi, alu bage maka kepeken, banci kuakap sialoken pemahamen maka si erbahansa megedang denga ateta nggeluh, lit semangat ras lit keriahen ndalani kegeluhen enda, e me ki adi lit bas kita pengarapen. Adi lit bas kita pengarapen, adi kai pe lit pengarapenta, lanai meriah nggeluh bagen kira-kira. Janah enda tentuna labo saja erpilihen jelmana bage termasuk umur. Anakta si kitik pe, ncar lagi belaskenna lit nge pengarapenna. Anakta si nguda-nguda anak perana pe lit pengarapenna. Kita pe bage ka nge, orang tuanta pe si enggo saitun, enggo erkempu ia, enggo rente pe deba, tentu lit denga pengarapenna. Senina ras turang. Sekali nari, em si erbahansa meriah denga siakap ndalani kegeluhen enda. Anem gia, lit ka fakta si mengganggu kita nggeluh erpengarapen enda maun-maun. Jadi secara kegeluhen doni enda, siarapken sekali enda erbuah sinuan-sinuanta ateta. Reh abu sinabung, nduabu hisa, melengas bulungna. Bene ka pengarapenta. Kai siarapken kita ndai, cek terganggu ka, ma bage kin. Bage pe ka hal si debanna. Bage pe maun-maun soal pengarapenta si tuhu, lit ka nge si ngganggu-ngganggusa. Em sekali kita erlajar arah nats tah pe perikopta enda. Perpulungen Kolose memang labo Rasul Paulus enda mantekisa, tapi bage me pemahamen kalak si nggeluh rembak ras Dibata, tehna kal keleng, la pe bekas pantekenna, tapi keriahenna kin kalak enggo ngaloken Tuhan Yesus jadi Juruselamatna, baba keriahen man banda, maka la lit persaingen bas pusuh, perpulungenku, perpulungen si ah, si e. Paulus la bage, senina ras turang. Ise pe mantekisa, Epapras erberita i jah, tapi paksa ibegina kalak Kolose ngaloken Berita Si Meriah, sangap akapna sikerajangenna. E maka, lagi secara langsung arah surat ipesehna keleng atena man perpulungen Kolose, ras i bas suratna e cidahkenna keriahenna kerna perpulungen e, ras berekenna pe persinget pengajaren tandana atena keleng. E kepeken sada cataten si selingen dat kita i jenda, adi kalak si rembak ras Dibata, jadi kal atena adi lit kalak si ikelini Dibata. Kuakap kita pe enggo menjadi biakta kerina enda, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Tapi adi singenenen terdauhen, kepeken termotivasi Paulus guna ncidahken keleng atena dalam bentuk ncidahken keriahen ukurna terga sekaligus pengajaren, sebab kepeken bas orat nggeluh si dalani kalak Kolose ndai bas erkiniteken man Tuhan, enggo alokenna Tuhan Yesus Juruselamatna, nggeluh i bas ikata Dibata, ras erpengarapen ia, em enggo ilakokenna janah namina kerna si e, tapi lit ka kalak si ngganggu-ngganggu kegeluhenna si enggo bage rupana, termasuk soal pengarapen, alu pengajaren-pengajaren si ndempar, pengajaren si papak. Sebab lit ka si ngajar-ngajari kalak Kolose enda maka soal terkelin ningen e, labo banci la sisembah kesah-kesah si lit i awang-awang, ras lakoken pe penisahan fisik sedemikian rupa, bage maka terkelin nina. Jadi, em sebabna maka perlu iembari, ipetetap Paulus, kuga dage harus kalak enda erpengarapen man Dibata saja. Alu bage, i bas nats enda raduken perpulungen Kolose, ndatken pemahamen kita, ndatken pemeteh, maka kepeken si pasti bahwa nggeluh ngenanami keterkelinen, nggeluh ngenanami pasu-pasu Dibata, labo bagi si ingetken pengajaren papak ndai. Dalanken penembahan-penembahan nandangi kesah-kesah si lit bas awang-awang, bage pe ngelakoken tanda-tanda lahiriah sedemikian rupa lang. Tapi bagi suratken i jenda e me alu nggeluh tetap i bas keleng ate Tuhan, paguh erpengarapen lit i bas dalan pasu-pasu Dibata. Age kira-kira, mage kin. Jadi, em enggo silakoken perpulungen Kolose pe, sebab enggo ibegi kami berita kam tek man Kristus Jesus, ada erkiniteken man Tuhan Yesus, janah erkeleng ate man nandangi anak-anak Dibata. Enggo isaksiken Epapras, si mbaru Berita Si Meriah i jah, ngatakenca maka perpulungen Kolose enggo tek man Dibata, ras ia erkekelengen man anak-anak Dibata. Jadi labo tek-tek bage saja, tapi erbuah kepe kinitekenna ndai guna ngkelengi anak-anak Dibata, mage kin. Janah ieteh kami, nina Paulus, kam tek dingen keleng atendu, sebab, enda garis bawah kita, mage kin, sebab lit pengarapenndu kerna kai si enggo isikapken Dibata man bandu i Surga. Inilah. Jadi, erkekelengen ia, labo iarapkenna renanken banci si kukelengi, kering kelengi aku ka, terlalu dangkal. Tapi kepeken ngasup ia nggeluhken kehidupan sedemikian rupa, sebab kepeken erpengarapen ia nandangi keleng ate Tuhan si seh naruhken ia ku bas ndatken kegeluhen si la keri-kerin, kegeluhen si i Surga. Em si enggo erbansa meriah kap kalak enda, mage kin enda. Tek kam, sebab lit pengarapenndu kerna kai si enggo isikapken Dibata man bandu i Surga, erta Surga jadi pengarapen kalak enda, mage kin. Enggo ibegindu kerna si e, sanga Berita Si Meriah i bas Dibata nari ipeseh man bandu. Berita e me berita si tuhu-tuhu. Jadi sebo berita si deban, ula tek nandangi pengajaren si papak nina. Adi bage, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, man banta pe ilumbaken maka labo lit janji-janji si deban si man ayakenta si debansa meriah ateta nggeluh erkiniteken man Tuhan, seakatan pengarapenta nandangi erta surga si enggo isikapken Dibata enggo kin jadi sikerajangenta. Kegeluhen si la kerin, ras ndalani kegeluhen i bas kerembaken ras Dibata i bas surga si badia jadi sikerajangenta, senina ras turang. Janah e me pemahamen Berita Si Meriah si ialoken kita, paksa kita enggo engkelini, ikelini Tuhan Yesus alu penembahenna, persembahenna dirina i kayu persilang, ras enggo imenangkenna kita alu kekekenna i bas si mate nari, bage kin. Janah Berita Si Meriah enda erpengarapen man Dibata e, kepeken, erpengarapen nandangi erta surga e, situhuna e kepe caranta menempatkan dirinta nggeluh i bas pasu-pasu Dibata. Jadi alu bage maka labo surga ndai ka ngenca sikerajangenta, tapi pasu-pasu si maler ku bas kegeluhenta enda, alu erbage cara isehken Dibata, e pe maba keriahen man banta. Berita Si Meriah pangkakensa, Berita Si Meriah tetap maba pasu-pasu, janah enggo mbar i tengah-tengah doni enda bagi mbarna i tengah-tengahndu, tangtangna kin nai ibegindu lias ate Dibata, mulai kin nange iangkandu, nggeluhndu pe enggo ipasu-pasu Dibata. Jadi, erta surga dingen ndai, la ka musti main ca reh Kristus pedua kaliken, tamana kita ku surga, e ngenca jadi sikerajangenta. Tidak. Tapi kepeken alu nggeluh erkiniteken man Tuhan, paguh erpengarapen man Dibata, i bas padan kekelengenna ndai, enggo sitempatken dirinta i bas pasu-pasu Dibata. Em si erbansa, malem ateta ndalani kegeluhen doni enda, ras sangap siakap kita, atam ndatken erta surga, si enggo jadi pengarapenta sawai sipadanken Dibata jadi sikerajangenta, senina ras turang. Em ertina pengarapen kerna si enggo isikapken Dibata i surga, ras nggeluhta lit i bas pasu-pasuna paksa genduari enda, senina ras turang. Jadi, bage me isingetken Paulus enda tentuna labo man Kolose ngenca, tapi em pe jadi sikerajangenta, maka geluhta enda genduari adalah geluh si erkesangapen, geluh si ermalem ate, geluh si ermalem ate nai bas erti enggo lit erta surga jadi pengarapenta, janah paksa kita nggeluh i bas pengarapenta si paguh e, kita lit i bas pasu-pasu Tuhan, senina ras turang. E maka, kegeluhenta e pe sipersadaken ras persadan ras Kristus, e maka gerejanta nampati kita e, ya, nem gia nasta enda situhuna, nats terlambat enda situhuna secara oraten, tapi tentuna jadi masuken denga man banta, me bage kin enda. Sebab sekalenda isingetken piga-piga cataten ngingetken kita, e me kerna Kamis si Badia, Jumat si Mbelin, Paskah, ras si debanna kerina bas bimbingenta enda. Jadi, totoken gelah pelaksana kari mehuli nina, enggo silewati pe kerina, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan. Tapi, sekali nari, nggeluh i bas pasu-pasu Dibata, e me nggeluh erpengarapen nandangi erta surga si padanken man, e me alu ncidahken kegeluhen yang bersekutu dengan Tuhan. E maka, ia, Paulus ngatakensa, "Hidupku bukannya aku lagi, tapi Kristus yang hidup di dalamku," nina. E maka, tonggak-tonggak si dalani Tuhan Yesus bas kegeluhen enda, e rusur sipake kesempaten pelimbarui persadanta, lakon persadan si badia kita, labo roti ras anggur ndai si maba efek man banta, tapi alu ngelaksanaken lakon persadan si badia, ipelimbarui penginget, pengangkanta, pengejapenta kerna persadanta ras Tuhan. Janah sigejap kita nggeluh i bas pasu-pasuna, paguh pengarapenta nandangi padan erta surga sikapken Dibata man banta, senina ras turang. E maka, perdalanen kegeluhen Tuhan Yesus pe, bagi wari-wari si lewat enggo sipentasi, bahkan gereja juga mengadopsi itu menjadi tahun gerejawi. Perdalanen kegeluhen Tuhan Yesus i doni enda, ya. Enggo genduari kita berada minggu kenca Paskah, nimai-nimai wari kenangkihenna, ras kenca nangkih ku Surga kari nusur Kesah Si Badia, wari raya Pentakosta, bengket ma kita ku Minggu Trinitatis, e maka minggu-minggu kenca Trinitatis, siisi alu minggu-minggu kuga kita mpermuliaken Dibata i bas kerina dampar kegeluhenta enda. Secara persekutuan kategorial, lit Minggu Mamre, Moria, Permata, KKR, Saitun, lit minggu si e. Secara minggu geluh kita berbudaya, nggit kita nggeluh minggu budaya, dika dua kali. Kai ma kin, ras lit minggu-minggu si debanna. Kenca dung kari si kerina, tentu terus ka ma kita bengket ku bas minggu-minggu Advent, minggu-minggu Epipanias, Natal, ras seterusna ka kari berputar terus, ma kin enda. Tonggak-tonggak e ngingetken persadanta nggeluh ersada ras Kristus. Jadi, bage me secara khusus lit si ingetken bas bimbingenta pe, Kamis si Badia. Kai si inget i je kuga Tuhan Yesus ncidahken kinimituruken ukurna, iburihi nahe-nahe ajar-ajarna, amin gia ia Tuan, Guru, igelari kalak enda, tapi iburihi nahe ajar-ajarna, ras isehkenna kata persinget man kalak enda. Alu bage, nggeluh i bas pasu-pasu Tuhan ndai ka, nggeluh erpengarapen nandangi Surga ndai, sama dengan bagi si ilakoken Yesus, nggeluh i bas kinimituruken ukur. Oke kin? Wari Jumatna, Jumat si Mbelin, si inget kuga Tuhan Yesus mate kayu persilang guna nebusi kita. Ertina kai? Nggeluh i pasu-pasu Tuhan, e me nggeluh erpengarapen nandangi erta Surga, si isikapken Dibata jadi sikerajangenta, e me nggeluh nginget maka Jesus enggo mate kayu persilang erdandanken dosa-dosanta. E maka kita enggo mate nandangi dosa, ma kin? Lanai dosa ngkuasai kita, aturna, ma kin? Em nggeluh i pasu-pasu Tuhan ndai, em nggeluh erpengarapen nandangi erta Surga ndai, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Minggu lit Sabtu Pengarapen, ngingetken maka paksa Tuhan Yesus i bas kuburen, ajar-ajar lit i bas kebiaren, kepiceten ukur, tapi kepeken enggo ngerana ndube Tuhan Yesus maka ia keke i bas mate nari, seh maka dalam suasana duka pe la banci kita ngadi bas keputusasaan, lit pengarapen, nginget kata Tuhan Yesus maka keke i bas si mate nari. E maka Sabtu seutuhna adalah Sabtu duka, tapi justru bukan itu kita namai, tapi Sabtu Pengarapen. Terang warina, wari Paskah, wari kemenangen. I ja Tuhan Yesus enggo naluken kematen. Alu bage ertina, nggeluh i pasu-pasu Tuhan, nggeluh erpengarapen nandangi erta Surga, e me nggeluhken geluh si erkemenangen. Lanai kematen si jadi kearun ateta, tapi pendilo nggeluhken kegeluhen si mbaru i bas kegeluhen enda. Em si geluhken kegeluhenta, em nggeluh i bas pasu-pasu Tuhan, pengarapenta nandangi kai si ikapken Dibata i Surga. Bage si terusna, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, tiap perdalan kegeluhenta enda, sicidahken persadanta ras Tuhan, em kalak si erpengarapen kerna si enggo isikapken Dibata i Surga jadi sikerajangenna. Alu bage, situhuna adi pemahamen enda sigejapken ras sigeluhken e, ya, pengajaren lit nge keri rusur si mbabai kita ndempar, tapi la kita ndempar, ma bage kin enda. Lit nge rusur si ngajuk-ngajuk kita, bahkan mungkin Pustaka Si Badia ka babana pe, banci jadi ka mbabai kita banci papak. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Tapi la banci kita papak adi sigejap bahwa geluhta enda genduari enggo lit i bas pasu-pasu Tuhan. Hidup yang diberkati. Dan kapankah hidup diberkati itu? Sekarang. Ketika kita berada pada janjinya Allah menyiapkan harta surgawi man banta. Pengarapenta. Maka kalak erpengarapen nandangi erta surga, geluhna i pasu-pasu Tuhan. Jadi jangan capek kalilah mengejar berkat ke sana kemari. Gak perlu dikejar itu. Itu sudah di mana orang percaya, di situ sudah ada berkat. Sigeluhken, geluh erpengarapen man Dibata, geluhta, geluh i pasu-pasu Tuhan. Tapi banci kang lit kalak ngganggusa, adi la e pengarapenta erta si ikapken Dibata ndai, erta doni misalna, kai erta doni? Banci kang kesehatan kula pe, paksa kita bangkir pinakiten, adi e saja tok man ayakenta sakit, banci kang sideaken kinitekenta gelah malem, siikutken kata kalak. Tapi adi erta surga pengarapenta, sentabi kerina nge denga-denga lit enda si banggerta enda, aku pe lit nge si mesuingku, tapi la si mesuingku e ngabati aku guna tetap erpengarapen nandangi erta surga. Mungkin terlalu ekstrem adi kata-kata Tuhan Yesus jadi perenungen pendukung man banta ma gia kin. Adi matandu erbansa kam erdosa nina, madin pulitken matandu enda, sebab ulin kam la ermata tapi ku surga, asangken kuh matandu ku neraka kam nina, ma gia kin. Maka bage me kita menghadapi kerina situasi dampar kegeluhenta. Yang paling utama adalah erta surga jadi siagajagenta. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas katandu si ialoken kami, peringetken man kami maka geluh kami enda enggo kap nggeluh i bas pasu-pasu, sebab enggo aloken kami Berita Si Meriah, berita keterkelinen. Janah si erbansa ermalem ate kami, Bapa, enggo lit pengarapen kami nandangi erta surga si sikapken man kami. Ras nimai si e pe kami enggo lit i bas pasu-pasundu. E maka labo lit si banci negu kami papak, tapi tetap ipelimbarui kami penginget pengangkan pengejapen kami, nggeluh ersada ras Kristus i bas perdalan kegeluhen enda. KesahNdu si Badia nampati kami nggeluhken katandu, i bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Sope kita nehken persembahenta, sitik ipersingeti kita alu bahan diskusi sikapken bas bimbingenta i jenda. I ja isuruh kita guna ngoge mulihi i bas, oh, sentabi, sentabi. Aksi si isuruhna kita ngelakokenca. Kai aksinta enda, e me, sehken tanda keleng ate man kekelengenta si ringan i Yayasan Kristen Penyandang Disabilitas, YKPD, bage pe Pak Gelora Kasih Sukamakmur, Pelayanan Orang Tua Sejahtera Sukamakmur. Nah, enda me tanggung jawab si berekenna, jadi labo kita diskusi, nginget maka kalak si enggo ngaloken Berita Si Meriah erkekelengen, bage nde kalak e pe, kalak Kolose ndai ari, keleng atena anak-anak Dibata. Mari sibaken aksinta, janah i bas kita ngelakoken aksinta enda pe singet maka pengarapenta labo terjeng doni enda, pengarapenta e me erta surga si sikapken Dibata, ras alu bage pe siamini maka geluhta genduari enda nggeluh i bas pasu-pasu Tuhan. Bas pasu-pasu Tuhan me pengasup kita guna nehken kekelengen bagi si icidahken perpulungen Kolose ndai man anak Tuhan, bage me kita pe nehken kekelengen man anak-anak Tuhan i bas piga-piga ingan ndai si isingetken ndai, guna sisehken. Mari sibaken ban aksinta secara PJJ, guna nehkenca kari banci ka sisehken baik secara PJJ bage pe secara runggun ari-ari ka kita i bas paksana pagi. Tuhan masu-masu kita kerina. Amin. Sisehken dage persembahenta, rende kita i bas ende-endenta nomor 85, nomor 85, siendeken ayat 1 ras ayat 5, 85 ayat 1 ras ayat 5. Mari ras kita ertoto, toto kita. Bujur, o Bapa si ni Surga, isehken kami man bandu. sebab enggo kepe nggeluh i bas kami nggeluh i bas pasu-pasundu. Menaken kami paksa ngaloken Berita Si Meriah e tek kami berita keterkelinen. Ras nandangi kami enggo isuanken pengarapen nandangi erta Surga, si padangen Kam jadi sikerajangen kami. I je me kami ndalani kegeluhen, Bapa. Semangat kami, malem ate kami, kicap kami kesangapen e. Janah nanami kami pasu-pasundu si impar. E maka, lit pe kesempaten man kami ngataken bujur, paksa enda banci kami mereken persembahen. Guna mpermuliaken Kam saja, guna kiniulin gerejandu, guna persadan kesaksin, terkhusus guna pelayanen. Sebab persembahen kami ipakeken guna ngecarken keleng ate dalam bentuk pelayanan diakonia. Bapa si ni Surga, endesken kami dage kegeluhen kami, jabu kami, dahin usaha ras kerina aktivitas, gelah e kerina ilakoken kami i bas pemasu-masundu. Paguh kami pengarapen nandangi erta Surga, dahin kami dahin i doni enda. Tentu sope ulih aloken kami pe bas dahin si e pe enggo malem ate kami. Kuatendu Bapa, jujuri kami dage gelah ula juru kemalun kekurangen kami bas kegeluhen enda pe. Jenari bas paksa enda ertoto kami ku Kam. Kerna perdalanen gerejandu, gelah tetap ncidahken persadan ras Kristus. Persadan kesaksin pelayanen ncidahken nggeluh rembak ras Kam katawari paksa pe. Amin gia lit denga kondisi-kondisi tertentu nentasi kami. Bere tetap kepentaren man serayanndu raduken pengurus ngaturken gerejandu gelah tetap ndalanken persadan kesaksin pelayanen alu payo i adep-adepenndu. Bapa si ni Surga, kegiatan perpulungen jabu-jabu kami pe endesken kami ku bas tanNdu. Jenari adi lit paksa-paksa tertentu ilakoken kami, wari raya gerejawi ngingetken ras mpelimbarui penginget pengangkan pengejapen kami, kerna persadan kami ras Kristus Tuhan e, ergiah-giah ukur kami muat bagin Tuhan. Tah ilakoken secara virtual bage pe secara perjumpaan jumpa penempa ayo secara offline. Bapa si ni Surga, malem ate kami kegeluhen si bage rupana. Jenari bas paksa enda ertoto kami ku Kam Bapa kerna teman-teman kami si lit i bas, baik i bas penyandang disabilitas Alpha Omega, PPOS Sukamakmur, Panti Asuhan Gelora Kasih, bage pe ras ingan-ingan si deban si arus ingan kami cidahken keleng ate si enggo turah bas kami paksa kami ngaloken Berita Si Meriah. Janah sope si e pe seh man bana Tuhan, endesken kami bas pertoton kami kerina kegeluhen kami enda gelah ia pe nggejapken keleng ate si reh bas Kam nari, tetap erpengarapen ka nandangi erta Surga. Bapa, i bas paksa enda totoken kami pe teman-teman kami si lit bas penakiten, mari pepalemken. Bereken semangat man bana. Jenari keluarga pe pasu-pasu Kam. Ras totoken kami si terjadi perpudi enda kerna bencana alam, khususnya i NTT, mungkin ingan-ingan si deban. Apuli Bapa si erceda ate, pepalemken si penakiten. Petetap Kam atena turah semangat, ingetna lit Kam Dibata si ngkelengi ia, jayam Kam Bapa, gelah bene ukurna. Ras i bas kiniseranna penahangi Tuhan alu makeken tan-tanNdu si melias anak-anakNdu belang-belang doni enda. Ras i bas pelayanen man bana pe terlaksana alu mehuli dingen ertanggung jawab. Bapa, la kami lupa ngendesken bangsa negara kami, pemerintah kami tingkat pusat suku daerah, terlebih bas kondisi-kondisi perpudi enda. Subuk pergumulen kami sehubungen virus COVID-19, si la ngadungi tangani, tapi proses vaksinasi berjalan terus, pasu-pasu Kam gelah berhasil, nime se disiplin dalam protokol kesehatan. Tapi pe lit ka kejadin i ja i je si atena peturah kegeluten, kebiaren tengah-tengah negeri enda. Tapi tek kal kami, Bapa, bereken kepentaren man pemerintah kami ras aparat kerinana, muat kebijaken, si banci idukung kami rakyat si nterem enda kerina, seh maka labo banci lit si ngolangi ngabati negeri kami enda mencapai tujuan kami bersama. Kuatendu Bapa, pasu-pasu kami. Umputen kerina kegiatan kami, sebut tengah-tengah gerejandu bage pe geluh kami, endesken kami ku bas tanNdu. Malem ate kami erpulung jabu-jabu sekali enda, atan ka kami bas minggu si reh. Enda pertoton ras persembahen kami sehken kami man bandu, i bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami meras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Juah-juah man banta, perpulungen jabu-jabu enggo dung, salam sehat, seh jumpa ka kita i bas kegiatenta berikut, kita tetap nggeluh i bas pasu-pasu Tuhan, ras pengarapen erta Surga jadi sikerajangenta. Amin.